Batuk adalah refleks alami yang membantu membersihkan saluran udara dari lendir, iritan, atau partikel asing. Batuk bisa disebabkan oleh infeksi seperti flu biasa, influenza, atau bronkitis, serta alergi, asma, atau bahkan reflux asam. Meskipun batuk sesekali adalah hal yang normal, batuk yang terus-menerus atau parah dapat menandakan masalah kesehatan yang mendasari. Batuk kering seringkali disebabkan oleh iritasi, sedangkan batuk berdahak mengeluarkan lendir dan bisa menjadi tanda infeksi. Batuk kronis yang berlangsung lebih dari 8 minggu bisa terkait dengan kondisi seperti COPD atau GERD. Tetap terhidrasi, menggunakan madu, atau menghirup uap dapat membantu meredakan batuk ringan. Tetapi jika batuk parah, terus-menerus atau disertai gejala seperti demam atau sesak nafas, diperlukan perhatian medis.